Spengo la tv e la farfalla pesa cade giù Succede anche a me, è uno dei miei limiti Io per un niente vado giù, se ci penso mi dai brividi Me lo dicevi anche tu, dicevi tu Ti ho mandata via, sento l'odore della città Non faccio niente resto chiuso qua, ecco un altro dei miei limiti Io non sapevo dove... Yes, guarda che figlio Mi senti figlio Ciao bello, ciao bello boxer Sì grazie, è un po' stonto così cosa conosci Bravo, è bello, è curioso Sì sì è curioso Ma così c'è anche la video L'amore spacca il cuore Spara, spara, spara amore Tu no